kɛ ko̱r la thop nɛnɛ kuɔɔr. Ɛ jɛn in kuɛl ɛ wee ŋän cä ŋɔaŋ kɛ wunɛ ni bɛ la̱r yɛ wunɛ ni ɛ riɛw. Ko mëëdan Gäräŋ cɛ riɛw jiɔ ji̱n bi ŋä buɔɔr. Bi Salva bɛ la number 3. Cɛ mi thany kɛ mal yɛn dan thany ɛ. Cu riɛw cuɛ lo yɛ wee yɛ wanɛ adämi yɛ. Adämi mɛ ca kulɛ bä ŋa̱r ŋa̱r a walɛ Salva mɛ cɛ kulɛ bä no̱o̱n Bol Mɛlɛ. Mɛ adämi mɛ ca kulɛ ŋa̱r ŋa̱r a walɛ mɛ Salva mɛ cɛ kulɛ päl cɛ wä cɛ Bol Mɛlɛ no̱o̱ŋ kɛ jiäŋä. Mi ci but go̱o̱ri jɛ biɛ guic ɛ gɔaa bä kulɛ ben kä news. Mi ci but guic jɛ biɛ guic ɛ gɔaa wee amɛ. Michael, lɛ record wä nɛ nɛ lɛ kɔn kuec kɛ history. Ciɛ ŋin te di ŋuan ti kuec ti cɛ bɛ liŋ kɛ history. Ɛn wä 72 mëë wä na malɛ mëë bia bɛ lɛ liɛɛr ba wä kam kuäär. Ɛn wä nɛnɛ wɛcɛ naŋ te rɛk a itur. Kɛnɛ gar ti kɔn in bot ka bɛ liɛɛr jɛ kula kuäär. Ka mɛr ŋäc la ŋa̱c ni wä nɛnɛ Abel wɛ naŋ nɛ kuäär lɔ. Ɛn wä kam kɛ jɛ kɛ tir. Ɛn wärä. Ɛn naŋ kuäär. Ɛn jɛ ŋäc dɛ kɛ jɛ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn. Ɛn wä nɛnɛ mëë ci na ben dɔɔr. Tɛɛkɛ wä tɛɛkɛ tɛɛ ŋa tɛɛ gaa tu ca puɔlɛ ni thok. Cɛ lɛ ni nyɔnɛ kɛ mention. Tɛɛ ti nyi ŋuan ti yɛ mention gua̱a̱ dan jiec. I̱ ca nɛ kuäär ɛn thok kä la wa nään kɔn. Mi ca nɛ ku thok in kuäär ba wä nään kɔn. Mi ca nɛ kuäär ɛn thok la wa nään kɔn. Ca thop ɛ time bi ta dɛ Both diɛw ca kuäär a thop thi̱n ca nään kɔn. Ca bi thop kɛ time duŋ a bɛ liɛɛr ca nään kɔn. Ca thop kɛ time bi ta Gäräŋ ca nään kɔn. Ca thop kɛ time Salva ca nään kɔn. Ɛn gua̱th da̱ŋ wan diaal la nakä ni kɔn thi̱n kä la thop ni jɛn kuäär. Jɛn kuɛ lan ɣöö ni kulɛ thiec kɛ jɛn ɛnɛ ci kuäär ŋuaŋ bɛ kulɛ. Kɛ ɣöö bɛ history bɛ la dhɔl ba liŋ a dhɔl kä ba liŋ a ŋuɛnä. Ba ram mi nan in ci wiaa mɛ mi cɛ liŋ a gɔaa mi kiri ji̱du pal piny a gɔaa kiri rɔɔdu pal piny a gɔaa wä biɛ liŋ. Biɛ kui̱ bi ŋa̱c ni wä wiaa la tuar kɛ na lɔrɛ kɛ ruac lɔrɛ kɛ ciö na ti kɔn a lar päl ciö na ti kɔn a lar. Päl ciö na ti kɔn a ca mɛ cɛ liŋ ni thop in thop kɛ nɛ kuäär. Ya Peter Garkuɔth, yes. Peter Garkuɔth jɛ ni thop kuäär a bɛ rɛ liɛ. So mi ci buni gui jɛ tɔtɔ. Mi ci buni gui jɛ wiaa mɔ ciɛ liŋ a gɔaa ci rɔ pal piny wiaa ca kɛ tɔ. Biɛ ŋa̱c yɛn wä nɛ yes. Tanɛ kɛ problem. Kɔn nɔrɛ kɛ thop kuäärä. Tanɛ kɛ problem kɛ thop kuäärä. It happened. Bɛ rɔ nyɔk tuɔɔk guäth dɔ̱diɛn. Ba kuäär ba nyuɔth thop. I do know that. Bɛ rɔ nyɔk tuɔɔk guäth dɔ̱diɛn. Ba kuäär ba nyuɔth thop. And I know. And I believe. Ɛn rɔ kuäär ba nyuɔth thop. Ɛn nuɔr bɛ nyuɔth thop rat dɔ̱diɛn. Cɛ bi naŋ jɛn. But mi kua̱ lar generation ɛmɛ mɛ bi ben after na den tɔaŋ ɛmɛ. Wä gaar thop kuäärä jiɛk. Thop kuäärä jiɛk cɛ gɔaa. Canɛ tekɛ four consequence ti canɛ kɛ la guɛy nɛ lɛɛr. La ŋäcnɛ ni ɣöö ɛ South Sudan i̱ yɛ dhɔran. Kueynɛ jɛ ɣöö consequence ni kɛ ɣöö ca kuäärä ca naŋ raan kä ji̱. Consequence ni kɛ kɛn canɛ ŋa̱c ti. Canɛ tekɛ 83. Ca ka jɛ na thi̱n kɛ 83. Ni nakä ni ka jɛ nakä kɛ ɣöö kuäär duŋ tɛ kɔn kɔn nuɔrä. Ca na ca kɛ dee genocide dee go̱rä ɣöö ŋumɛ nɛk naan. Ca bi nyɔk kɛ 91 ca nuɔrä ca kɛ nä kɛ mëëdan ni tëë Gäräŋ kuäärä kɛ ɣöö kuäär ciɛ duundan. Ca nɛ suffer alɔŋ kɛ 1991. Ca nɛ bɛ suffer alɔŋ kɛ 2000 kä te rɛ wur mi alɛ Salva Kiir kɛ 2000. Mëë ca mal ca thany. Ca nɛ rɔ suffer te dee pany ba again te rɛ Salva Kiir kɛ 2013. Gaarä gua̱th da̱ŋ ŋuan gaarä mi cia kɛ bäl yɛn a lɛ a la nyuɔrɛ. Bia lɛ guiy kä wunɛ ni the next is not gonna be the same. For yala juna ni cia ŋän la dee kɔn next generation cɛ bi cuy. La dee kɔn wä te bi ben jɔk te cik ca cuɔy bi nyɔk kɛn. A jɛn nyɔk kɛ nyɔk te di pany ja̱a̱ŋ ca mi cɔal a Red Belt ca puɔm ca wurɛ cɔal ca garä kɔn ti tɔ opposition ca kɛ nöŋ ca kueŋ jɔk diɛn kɛn ci kul te nhiam ja̱a̱ŋ. Ca rɔ nyɔk kueŋ nhiam te di mi guiy mi cia guiy yɛn a cia ti. Ɛn wä te di pany a wä Salva Kiir bi ben ja̱a̱ŋ cäŋ cɛ Bol Mel. Gar ti kɔn te raar cikɛ bä raar ba kɔn bɛ mislead ɛ kɛn kä ɣöö kɔn a päl nɛ nyin kɔn ca la̱t nɛ wän banɛ guɔ̱ɔ̱rä kɛ. Tɛt imɛ. Ɛn chief staff ni diaal nyin mumɛn diaal ca kam nuɔrä. Mi but i̱ guiy chief staff duŋ mumɛn wur mi cɔal a Pagana mum ca kam nuɔr. Mi ci but i̱ guiy chief staff gat nan pay bɛ raar. Min cɔr ɔ Ŋuindɛŋ cɛ kam nuɔɔr cɛ kam Cuɔl Gatluak. Mëë ci but nɛnɛ ɛ buay rɔl nyaŋ wun mi kɛ cuɔl gal wa wun mi. Mëë ci but gui yi chief staff duŋ tɔm nɛ Shirilu wun mi ram mi nan ku dee ni rɔn alɔŋ ɛ wun cualɛ Yien Matthew biɛ jiɛ nuɔr. Mëë ci but ɛn gua̱th diaal kɔn in gui yi chief staff nɛ kiɛn ti kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn bikɛ jiɛ kɛ gaat nuɔrɛ. Bum in diaal kɔn bä raar pɛny. Ja̱ŋ la guiyɛ bɛ no̱o̱n gat nuɔr bɛ kul kul chief staff kɛ ba kul tiɛɛr ko̱r kä jɛn ɛ kuäär. Kä kɔn lo̱o̱n ɛ kuäär. The same thing guäth dädiɛn. Ca ben wä thi̱n dee pany kɛ I don't want to be in argument with people who like argument. Ca go̱r bä wä thi̱n. Ni de ko nhakɛ gak ni ciaŋ cɛ go̱r bä la wä kɛ nyin kiɛn bä la ruac thi̱n ko nhakɛ ni gak ni ciaŋ kɛn ca thuɔ̱c ca inɛn kɛn. Kä ca kɛ bi challenge bä yɛn ca thuɔ̱c ca inɛn. Ko te nɛy de ko regulation yɛn kɔn lakin kualan ni jɛ wä thop kuäärä kä kɔn nuɔrä canɛ jɛ ŋic. Canɛ ŋi̱i̱c nɛ kadam. Canɛ ŋi̱i̱c nɛ ya, canɛ ŋi̱i̱c nɛ näk. So again, we are money lude. I will play it every day. Mɛ cɛ video left. Bɛ play. Ko bɛ kul wä wi̱i̱ ŋuɛnɛ. Ba kul liŋ a gɔaa kɛn ŋuɛn ti kuec kɛ history wun nɛ. Ɛn kuäär ba kɔn mi nɛ ra thop nɛ kɛ kɔn. Cɛ kɔn ti kɔn nɛ nɛn. Cɛ na ti mac kɛ nɛ kɔn. Kä ca mac ni kɔn la thop ni jɛ lap kɔn. Ɛ kɔn la thop ni duɔr kɔn naŋ jɛ ba kul bä nyɔn ni kɔn. So ma pɛl kä kɔn is fine. Kä ma cɛ pɛl kä kɔn banɛ ku guiy kɔn diaal. Ɛ kɛl nɔnɔ. News kɔn ben ŋa raar Makal. La Makal news kul ben ŋa raar lɔŋ cɛ jɛn bi ni wiam kɔn mɛ explain. But Makal puɔ̱nydɛ ɛn a ruac nɛmɛ ruɛdɛ cɛ thiak kɛ dap. Ka mɛ tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ tɛ̈t tëë kɔn dɔl kɔn in tëë kɔn tëë la ki̱t ëë ca nuɔ̱ɔ̱r a bä ëë ca nuɔ̱ɔ̱r lɛl ëë kɛn tɛ̈t ca wɛ̈n ɛmɛn ɛ käp kɔn tɛ̈t ëë ca wɛ̈n ɛmɛn ɛ jiɛk kɔn tɛ̈t. Tɛ̈t tɛ̈t ɛ pa̱ny kɛnɛ gaa kɛnɛ ja̱a̱ŋ Makal. Nɛ ruac ɛ yiëŋ wäär ɛmɛ tɛ̈t kɛnɛ gaa kɛnɛ ja̱a̱ŋ Makal. So tɛ̈t Makal kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ gaa mi di̱i̱t ma kɛ dɔ̱ŋ te nɛy ti kui̱ rɛw te nɛy ti kui̱ dhɔaar rum ba duay mac te run thi̱n kɛ muɔlä kɛ muɔl ji̱. Nɛy ti kɔn in ba rɔ nä ko̱r Makal ɛmɛ bi bɛni. Ko̱r Makal bi bɛni. Ko̱r Makal bɛ ben. Kamɛ tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kamɛ tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱r ɛmɛ bɛ tuɔɔk kä victim nɛ kɛ bikɛ la kɛn jɔrɔ li nuɔrä. Ko̱r nɛy ti kɔn in ba naŋ ko̱r bi wä yiëë kui̱ tɛ̈t kɛ nuɔrä. Ti ba naŋ ɛ Wuluny kɛ pek wurɛ min cual ma Bothol kɛ nuɔrä. Ti kɔn in ba ko̱r tɛ̈t ba tɛ̈r ɛ kɛn. Kui̱ ɛminɛ bi Salva Kiir kɛnɛ Bol Ciok ba nuɔr ti kɔn te kä Juba jɔrɔl kɔn ba nyɔn naŋ ɛ kɛn kɔn ba ko̱r ba tɛɛr kɛn. Ko̱r Makal bu yiëë ni kɔn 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 thin. Bara min dee Mbor, dee Bor bi na biɛtdɛ. Cɛ kɛ dee Mbor ŋa̱c jɛ bi na biɛtdɛ li̱i̱ bä ni ko̱r ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Lat kɛ jɛ ja̱a̱ŋ kɛ lat kɛ jɛ tɛɛdu. Ko dee Mbor ga̱a̱ŋ ni dhɔr. Ga̱a̱ŋ ni dhɔr. Thilɛ side mi tɛ thin. Lakin at this time, ko̱r Makal ma bi ben ma bi tuɔɔk kɛn kɔr ro̱o̱n kɛn kɔr päth kɛn kɔr pay mɛ. Nɛy ti kɔn bi la victim kä kɛ nuɔrä. Kua̱ la̱r yɛ lär. Nɛy ti kɔn la rest in peace la wen ciaŋ rest in peace. Kɛ mä nɛn kɛ ben cɛ la gɔaa. Kun ɛ nɛn ɛ jɛ ben. Ɛn wä bi tɛ̈t bä ki nyieny kɛn ja̱a̱ŋ. Ca rialikä kɛ jɛn juɔmɛ kɛ juɔm ben bikɛ yiëë. Cikɛ guac. Ni te kɔn jäl kɛɛl kɛ lath man ciɛ guac ɛn tädi. Kä Makal. Na lar yɛ mä känä tuɔɔ. Ɛŋut gua̱a̱dɛ känä ben bä ya lät kɛ kɛ nyin rial a kuën yɛ kɛ juɔk kɛ kɛ isbuɔ. Ba kɛ guɛy lɛr kɛ pay bikɛ bä tuɔɔ run mi na wä ka dee ŋäc kɛ ŋa̱c kɛ kɛ wä jɛn ɛ lɛ rɔɔdɛ nɛn tädi mɛ. Min dee lar yɛ guɛy nɛ jɛ gɔaa. Mɛ ti kɛ ciɛ muɔɔr te kui̱ tɛ̈t. Bi lar kɛ wä yɛn nɛ kam tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi go̱r yɛ thi̱n yɛn wänä. Cɛ rɛ kɛ mëëdan ni ca rɔ mär ja̱a̱ŋ. Cikɛ yiëë kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ca kɔn bi nyɔk mislead again wä mɛ wä kɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ kul te kui̱diɛn. Ɛnɔn ŋa̱c jɛ ca lɛt. Tɛn wä te thi̱n rɛ pa ya diɛ rialikä wä kɛ ja̱a̱ŋ kä Makal ya rialikä. Pee wurɛ cɛ lar yɛ gɔaa pee wurɛ al ma Bothol. Te dhol bar nyin ŋuan. Dholä Pangak, dholä Ganwär, dholä Lɔkä, nɛ dholä Jikäny ba, kɛ dholä Bintiɛw. Te kui̱ ma Bothol bikɛ yiëë, kɛ bi te kui̱ tɛ̈t. Te pany liɛp kɛ ni kɛ, ɛ kɛn tɛ̈t, gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n kä ba rɔ mär kɛ, ba ko̱r ba tok kä Makal. Anytime. Yan expect from today a wä nhiam. Respect from today wä nhiam bi rɛy Makal bɛ mar bi tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ ba ko̱r nyɔk kɛn bikɛ yiëë kɛ duŋ Makal. Ma ŋän dɛn thim naŋ kɔn thi̱n. Ciɛ kɔn White Army thilɛ mɛ naŋ ni ko̱r ɛmɔ. Ram ba juɔc ni ba kɔn lɛ bɛ jiɛk, ba kɔn lɔ dɛ bɛ jiɛk kɛ jiɛk. So dee jiɔri yɛ yɛn nɛy ti kɔn ti tia̱k kɛ ciɛ muɔrä kun kui̱ tɛr. Bia la̱r kɛ gɔaa ɣöö lɛ yɔ̱c kɛ yɛ thi̱n bia wä yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn ti ku ja̱a̱ŋ bi wä yiëëth kɛ ni kɔn ti kui̱ tɛr. But kɔn White Army tɛr kɔ thilɛ mɛ naŋ nɛy thi̱n. Jɛn diɛ lar yɛn ɔ kɔn White Army thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n. Ji̱n ma ji̱ raan White Army puc. Ɛ ku moc ni nuɔrä support. Ko̱r ɛmɛ te kamɛ tɛr kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɛ cu wä thi̱n. Ma ji̱ raan White Army. Mi ku White Army ku jɛ support. Ko̱r ɛmɛ bi tuɔɔk kamɛ tɛr kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɛ cu wä thi̱n mi ti kɛ Makal. Kä mi ti rɛ ji̱ käny cu rɔɔd wä mathin. Kä mi ti kä Pangak cu rɔɔd wä mathin. Ɛ kɛ ŋi̱i̱n tɛ̈r kä rɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ ko mi dan ci kɔn jal kɛn a kɔn kɔn näk kɛɛl ɛ kɛn. Ɛ kɛ nak rɔ̱diɛn lap kɛn kä rɔ̱diɛn cuɔ rɔ wä thi̱n. Ɛ my advice mi bɛ la nuɔrä diaal. Kä bɛ la nuɔrä tekä ti tekä Makal kä bɛ la nuɔrä kɔn tekä Kalɛ Nil kɛ liw. Ɛn wä raan ci käth kuany ɛ ɣɔrɛ tɛ̈t kɛ raan ci käth kuany ɛ ɣɔrɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn di lar yɛn, jɛn baba lar yɛn. Ko jɛn dɔp ni, jɛn thal kɛ tɔŋ kɛn, ɛ kɛn kam ni kiɛn. Mi wanɛ ni tɛ̈t ɛn wä ni thi̱n wä ti bi yiëë kɛ kɛɛl. Ca ko̱r bi tuɔɔk kɛn tɛ̈t. Kä mi wanɛ ni ba kɛn ja̱a̱ŋ wä thi̱n wä ti ba kɛ luäk kɛn kɛ tɛ̈t. Ca ko̱r bi tɛ̈t kɛn ja̱a̱ŋ. Cikɛ bi ŋi̱i̱c. Lakin nɛy ti kɔn la waan duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ thɔl thi̱n kɛ kɔn. Bi rɔ ku bia ku dee kui̱ bia rɔ ku näk kui̱ naar yɛn gat gɔl lel. Ɛ kɛ ɣöö te ŋu kui̱ tɛ̈r kä te ŋu kui̱ ja̱a̱r bia ku yiëë. Ɛ ɣöö dee wä nyuur yɛn dee rɛ guɛy ni jɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ tɛ̈run. Cia jɛ bi go̱o̱r. Bia go̱o̱r bia thukul cuɔl ithin. Ɛ jɛ naan in bec kɛn. Min bec kɛ kɔn. Jɛn baba lar yɛ ɛn ɣöö du Makal go̱rɛ tuɔɔk. Ɛ run bay jur. Ku la cɔal kɛ yɛ kɛn ja̱a̱ŋ nɛ bay ma jur bay jur bay wä jur kɛn ja̱a̱ŋ. Kä kɛn tɛ̈t bä bay wä jur kɛn ci mi ak jur na jɔr kɛ wä luny. La wa ko̱r yɛ tɛ̈r tɛ̈r kɛn. So jɛn dee lar yɛ. Ko̱r Makal. La ko̱r Pangak. Tɛl tɛl dhor Pangak kä rɔ̱diɛn. Rɛw ca ŋi̱i̱c na. Ka ɛmɛ lat kä social media bɛ jiön ni ko̱r Pangak nan tɛr kɛ kɛ tɛr. Ɛ tɛr ɛ ji̱ Pangak kä rɔ̱diɛn. To be honest, cɛ go̱r kɛ sugar coating. Ko̱r Pangak män mi ba tuŋ kɛ ba pom kɛ kɛn gat Pangak kä rɔ̱diɛn. Tɛ̈t tekɛ rɛy ba burä kä kɛ bä raar ni ti yieth raar ti yieth raar ti bä bi yieth na raar ba dhɔ dääk kɛn ba pan ba pom ba dääk kɛn ba dääk kɛn Pangak kɛ gat Pangak. Ni dee kɔn te te yäärä mëë bok kɛ duel wal Pangak kɛ gat Pangak. Cikɛ bä raar. Kɛ nɛn dholi ji̱ dhirɛ nɛn dholi ji̱ dhirɛ kä Pangak te dak kä Pangak. Cuɔrɛ bi la bun nɛn ɛ bɛ raar no̱o̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ, yes, ja̱a̱ŋ. Kɛ nɛn kɔn kuat motor lakin nɛn kɔn la̱t kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ nɛn kɔn kä rɔ̱dan. The same thing kä gaat Nasir. Nɛy tëë kɔn ni go̱o̱r kɛ ɣöö bi gaat ba gaat Nasir bo kä ba gaat Nasir ba waŋ ba Nasir ba waŋ kɛ gaat Nasir. Bɛ lɛn tuɔɔrɛ ilɔkä. Nɛy kɔn ba rɛ ilɔkä waŋ run bikɛ la gaat lɔkä. Ko mɛy kɛn dieth kɛn ilɔkä nɛ mɛy. Dieth kɛ kɛn nɛy ti kɔn in tɔɔ nɛy ti kɔn ba ko̱r tuɔɔk kɛn. Tɛt pɛy rɛ ilɔkä. Dieth kɛ jɛ mɛy, dieth kɛ jɛ mɛy, dieth kɛ jɛ mɛy kɛ piny, dieth kɛ jɛ mɛy. Ɛmɛ kuɛ lueth nä naŋ kɛ mɛy rɛy lɔkä kam kɛ tha̱a̱ lɔkä ba kul ji̱ bia nyieny kɛ tha̱a̱ lɔkä run bi nyieny bi nyieny lɔkä rɔ̱diɛn. Run mɛ bia liŋ ci na yieth bi yieth lɔkä rɔ̱diɛn. Ya, tɛ̈t kɛnɛ nuɔrä, thil kɛ brother, lakin la rɛy ji̱n kɔ ciɛ gɔr ma ji̱n tɛ̈r ca dee ruac thi̱n nɔnɔ. Bi la rɛy ji̱ tɛ̈t kɛnɛ ji̱ kɛnɛ nuɔrä thil kɛ brother, lakin a wänä kɔn thi̱n nɔ cɛ nyin an ba la ni jɛn tɛ̈di ŋut ɛ kärɛ nɛ tuɔɔ. Biɛ kulɛ ŋi̱i̱c kɛ nuɔrä cäŋ kɛ rɔ nuɔrä la lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ma ji̱n wut tɛ̈rɛ. Liŋi thok nuɔrä. Biɛ ŋa cäŋ kɛ rɔ nuɔrä mi lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ ila lɛr ɛ wä ŋa wä ci lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r la wi̱i̱ wi̱i̱ wanɛ ni walɛ. Ɛn ti yalɛ kuɛn kɛ ti ba wä ba ŋa moc wi̱i̱ jum ba ŋa moc wi̱i̱ jum. Cä dee mɛ ruɔth thi̱n tɛ̈t ɛ pa̱ny. A jɛ jɔl kɛn ɛ lɛ nɛ kɛn tɛ̈t kɛn ɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Ba kulɛ guic kɛn ɛn ram mɔ bikɛ luäk. Ŋa̱cɛ jɛ bɛ dak ɛlɔ̱ŋ. Cɛ mi ciɛ ta̱a̱ wal mi la luäk kɛ tɛ̈r nɛ wal mi ta̱a̱ tɛ̈r mi kɛ lɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk jɛ lar yɛ gɔaa. Yɛn tɛ̈t kapɛ thacdun nɛ wi̱cdun, riɛt ɛ thacdun dee run kap nɛ wi̱cdun. Bia pun piny kä kɛn ja̱a̱ŋ ko yɛn ni ti kɔn nak kɔ ja̱a̱ŋ kɛn. Kua cia go̱r bia thac jɛ campaign thin, bia campaign thin, thilɛ mi go̱r ni. Min dee luɛ kä nuɔɔrä ti kɔn in lɔc nuɔɔrä. Ma jiram ti lɔc nuɔɔrä. Ko tɛ̈r mɔ kɛn ja̱a̱ŋ tuɔk thin. Mi ti kɛ lɔc nuɔɔrä. Ca i̱ bi wä na la victim lɔɔrä. Ca ilɛ na ko nuɔɔrä. Ca ilɛ na tɛ mun ma gaŋ. Nak ji̱ wu gaŋ na mun tɛ̈r. Ŋu mi naŋ ji̱ tɛ̈r kä tɛ̈r tekɛ thin. A tɛ̈r gaŋ kɛ mun diɛn. A ja̱a̱ŋ gaŋ kɛ mun diɛn. Ji̱n gaŋ mun du. Thilɛ bi naŋ rɛy tɛ̈r tɛ mun tɛ̈r mi wi̱i̱ gaŋ. Kɛ tɛkɛ Makal tɛ̈r mi wi̱i̱ gaŋ. Kɛ tɛkɛ Makal ja̱a̱ŋ mi wi̱i̱ gaŋ. So please my brother. Ma ji̱ nuɔɔr mi ti lɔc nuɔɔrä cu rɔɔdu involve. Cu wä thi̱n. Kä nyieen tɛ̈r ni kɛ do̱ri mac kɛ dhɔriɛn tɛ̈r ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ruacdiɛn. Ko go̱r kɛn wä ba dhɔriɛn ba mac ɛ ja̱a̱ŋ. Ko mëë dan duŋ tɛ̈r kɛɛl nuɔɔrä ɛn tɛ̈r dämɛ kukɛ lɛ but yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ kɛ duŋ Makal. Dee nuɔɔrä yiëëth kɛ ko nuɔɔrä yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ na wän. Dee kɛ tɛy gua̱a̱m mi dee jiön ɛ Makal yɛn ɛn tɛ̈r. But tɛ̈r dämɛ Makal ca bi jiɛk ɛn kuoth in nuɔɔrä bi wä mi bi tɛ̈r wä ɣɔr. I'm telling you. Bia ŋa̱c lat yɛ mɛ lat ni yɛ mɛ thuɔ̱k, lakin ŋa̱c jɛ nuɔɔri mɛ nuɔɔri pany, mɛ nuɔɔri bi tɛr ɣɔr. A jɛ nan dee lar yɛ ŋuɛ̈nɔ, a bä pee ŋuɔnɔ, ca bu nhiam lɔŋ bä jiɔni yɛ ko̱r Makal go̱r a tuɔɔ. Huh? Where are you going? Lo tɛ dhɔl tɔt mi ruac ŋa. Jɛn dee lar yɛ nɔnɔ wun ni nɔnɔ go̱r a tuɔ. Guɛy ni jɛ kɔn diaal. Guɛy ni mɔ te thin nɔ. Kɛ jɛn. Ɛ jɛn nya ruac nuɔrä bikɛ ben kɛɛl. Nya ruac nuɔrä bikɛ ben kɛɛl. Kä nuɔrä ca pay ŋa̱c kɛn wu la bä gram kɛ bikɛ bä mɛt bikɛ jiɔ lua̱ŋ mi ca lua̱ kɛn bi wun nä kɛ run. La bä ram a bikɛ jiɔ ta̱k kɛ riɛk lua̱ŋ bɛ lua̱ run bi ɛ wä nä. Cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔ cɛ rɔ wiaa nan cɛ liŋ bä jiɔ ni jɛ bia niɛn mal kɛ bia but kɛ mal. Ɛ jɛ nan dee kuɛn yɛ ɛn ɣöö history mi nan in duŋ wɛɛkä mi nan gɔaa la liŋɛ kɛ bɛ la play ni ciaŋ. Mi wiaa jɛ wä go̱o̱r bɛ la play ni ciaŋ kɛ music dan mi lɛp kɛ dirɛ dan bi rɔ pal piny biɛ liŋ. Cu wä liŋ ni ti kɔn ca puɔ̱ny na ŋa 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 ci ŋiɛn both wi̱i̱ ni history nuɔrä la thop kɛ kuɔrä di kɛn. Wi̱i̱ ni thop la thop kɛ ni kuɔrä kɛn. Guic how many time that ca thop kɛ kuɔrä nuɔrä. How many time that ca thop kä cɛ bä na ni kɛn. Thop jɛ kɛn lɔc mi gɔaa bi dhɔr cuɔ̱ŋ bɛ bä na ni kɛn. Ba thop bɛ gɔaa ni kɔn bi la victim ni kɛ kɛn. So ci ni nyuɔk go̱o̱r wä gat nuɔrä bɛ la victim anymore. Especially ŋän den cɛ go̱o̱r gat nuɔrä bɛ la victim anymore kɛ nya nuɔrä kɛ cieŋ nuɔrä bɛ la victim anymore, no. Go̱o̱r wä this time bi ram la victim kɛ pek mi go̱o̱r ɛ jɛn. But nuɔrä mi nɛn kɛ du nɛn duɔr ben ni cɛ bi nɔ. Bɛ la la dee kän ɛ tuɔ. Bi mal kɔ tɛkɛ pan lɛ jiɛ guɛynɛ guɛynɛ Makal kɛ jɛn juɔk da̱r wä ti bi jɛn. Bi mal.